Kikim kerang chesik chedang nang jia sondo anta iruyang bongsi patang pon et popusi KPH kongchun bang vidya sing rong pipen na pachini do Karbiang longa havar chot kali nihang nirep pirthya dang long setame non ke Karbi Riso Nimso Rong ache pulote kachini atumsi ke ong bon tame pining asing kana bangke COVID-19 avur ke do ko joine aning kanwang ke talon ni talon long le derlo Setame kopai ke me nono ke mi SOP Assam sorkar atuma hinpen kapaklang pona tengpen non ke bangji there chiklo ke chengsi tari ke sipen phor ni an ingdeng plikebraner kep Karbi Riso Nimso Rong aji katalon je aphan kesia satum chesik chedang pontang Bang solong pining asing kan pena bangke Arunachal Nagaon Morigaon Malidu long kedo akar biak khatum kachepatte long havar plinang patsi kedo tangi koira troga havar pen havar thom kep an ingdeng plikebraner kep Karbi Riso Nimso Rong aji katalon long nang chitong dumpo Lapen kachepatte son setame son pho son pabat pon pen kebangji sertalin karcho sing kana bangke pinang an kachepatte son thekpon longji Lapen aning kanwang pen pangbardam pute ke klem ke dam nang ji ake onga belo Sertalin karcho phan kisik mek et ke do joini kadu ka vetame thir thip aliralon ke do hemsi kimrang pon etsi ke ongro hithi traditional ethnic village amokha non kimrang pon bomlo lahai setame iruyang bong patang pon etpo kadu ka ve karbiara ratum setame Karbi Riso Nimso Rong aji nang ke langdun pen aliralon nang ke pidun ji phan KPH kongchun bang vidya sing rong pi pen kachuni ri padupon asa kimi prai thorok thorsi do lalayo bomlo athemo golden jubilee hor bangke ong thula eri sibak te tanglo one News report Karbi Live